Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Jamaah pengajian dan jamaah salat maghrib laki bini yang mudah-mudahan kita semua selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah senantiasa kita panjatkan karena Dialah pencipta seluruh alam semesta beserta kita semua diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selawat serta salam selalu terhibahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah pembawa kita dari alam kegelapan ilmu pengetahuan menuju alam terang benderang di dalam memahami ilmu pengetahuan. Baik, dalam kesempatan hari niki, dalam kesempatan malam niki, kita akan nyambung kajian kita tentang pentingnya bersedekah. Insya Allah nanti kita baca sampai pada akhir babnya. Setelah itu satu persatu insya Allah kita akan bahas. Malam Kemis yang telah lalu, malam Kemis saq juluan pira nike, kita sampai di halaman 7, bab yang ke-27. Langsung saja, mangkin kita akan membacanya dan sama-sama merenungkan maknanya. Insya Allah, mudah-mudahan ini semua menjadi bekal kita, menjadi perenungan kita di dalam setiap saat, setiap kesempatan. Nggih, amin ya rabbal alamin. Baik, kita langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li ashabil kiram ajma'in wa li abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhi masyayikhina syulillahi lahumul Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, mangkin bab yang ke-27 niki rekengannya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Aliyu, lamma khalaqallahul jannata qalat. Kenyeken saq tepinaq ceritene surge isiq Deside Allah Subhanahu wa taala. Qalat, lalu surge nike beketuan tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbi, wahai Allah Taala, wahai Allah, wahai Tuhanku, lima khalaqtani? Untuk sai kaji tepinaq, ngono. Base ntite. Jadi surge cerite waktu nike taun ngeraos. Beketuan jok Allah Taala, sai yaq jari tauq kaji, sai yaq epeang kaji. Qala, lalu Allah berfirman, likulli sakhin wa taqiya. Tipaq selapuq umat manusie saq sakhin, saq dermawan, wa taqiya, dait saq taat, saq takwa, saq ikuti perintah Allah Taala melalui Rasul. Nggih. Nah, jadi sederhana jawaban surge nike, untuk sai kaji tepinaq, Allah menjawab, tipaq dengan sakhin. Sakhin nike adalah orang dermawan. Mangkin tekaji lebih rinci nggih tentang sakhin nike. Wa taqiya, dan orang yang takwa. Qalat raditu. Lalu surga nika menjawab, "Nggih, reden kaji wahai Allah, lamun kaji yaq tetauq isiq orang-orang yang dermawan dan orang-orang yang takwa." Wa qalatin naru. Lalu neraka beketuan milu. "Ya Rabbi, lima khalaqtani?" Wahai Allah, kaji sai, untuk sai kaji tepinaq hal nika. Lamun kaji untuk sai, menurut jamaq-jamaq nah. Ie unin anu, ie unin neraka. Qala, Allah menjawab, Allah berfirman, "Likulli bakhilin." Nah, kamu jaq paut tetauq ini siq dengan-dengan saq bakhil. Dengan ite-ite saq pelit. Ite-ite lamun te saq pelit. Jari ndeq dengan doang nggih, ite lamun te kebetulan pelit ya, insyaallah terayu, anu, tetadahan tejari isin neraka. Jadi jawabannya Allah, qala likulli bakhilin wa mutakabbirin. Dait ite-ite umat Deside Nabi atau panjak Allah Taala saq congkaq, saq sombong. Ha, niki napi aranne? Ye bahaye-bahaye ceritene niki. Ite saq bakhil, ite saq congkaq atau ite saq sombong. Kan ye biase araq oleq angen perasaan ite selaku manusie. Nggih, mangkin terekeng. Yang penting nike gambaran umumnya ketika kenyeken saq surge beketuan kaji tepinaq untuk sai. Oh, lamun kamu surge kepinaq tipaq dengan-dengan saq dermawan dait dengan saq takwa. Lamun kaji untuk sai, unin anu nerake. Oh, lamun kamu nerake, jaq kepinaq untuk dengan-dengan saq atau ite-ite kene deh, dengan-dengan nike ite kene. Ite-ite atau dengan-dengan saq bakhil, saq pelit medit, dait saq, napi ngenin teparan, sombong atau ape unin tiang baruq nike? Hah? Iya, congkaq ya, sombong. Qalat, lalu neraka berkata, "Oh nggih, kaji alurang kebe kaji laun jari balen saq due baruq nike." Sai saq due baruq nike? Orang yang bakhil nike dan orang yang mutakabbir. Kelanjutannya, mangkin tetutuqang juluq muq tebahas sekeq-sekeq nggih, adeqn saq aru tutuq kitab niki. Ya Aliyu, man khalafa hawahu kanatil jannatu ma'wahu. Wahai Ali, meni kenen ke base Nabi, sai-sai dalem irupne bau isiqne tungkasin, bau isiqne ndeq turutan laloq hawahu, kemeleqne, angenne, napsune, kesombongan, ketakaburan, pelit dan sebagainya. Sai-sai bau isiqne kendalian angen perasaqne oleq dalem irupne saq bilang jelo. Kanatil jannatu ma'wahu. Niscaye ite-ite saq tao bersikap maraq nike teantih tisiq surge jari taoq tetinggal. Ie taoq teendot piran, eraq suhan te saq mbelinan. Pang suhan saq mbelinan doang pute mauq surge. Bares tecerite. Sendeq teman mauq surge saq suhan te mbelinan, insyaallah bareh terekeng surge saq harus temauq mangkin niki. Nggih. Selanjutnya, waman atha'a hawahu kanat jahannamu maswahu. Sai-sai oleq dalem irupne niki turutan ke angen, turutan ke perasaan, turutan ke kemeleqne, turutan ke egone, turutan ke napsune. Lamun ego nike keangkuhan, kesombongan, ie aran ego nggih. Sai-sai turutan saq maraq nike kemeleq-kemeleqne saq yaq puasan diriqne. Kanat jahannamu maswahu. Eraq ie teantih cerite niki siq nerake. Ie wah taoqn paut endot saq maraq nike. Laguq bareh tendeng juluq. Jamaah nggih ibu-ibu, ndeq tebau saq tegang laloq lamun tengaji. Ite kan insyaallah selapuq teniki calon penghuni surga, ndeq temele anu ya jari calon penghuni nerake insyaallah. Nggih. Selanjutnya, ya Aliyu, ittaqi da'watas syakhi, fa innahu mata atsura akhazallahu biyadihi. Basen Nabi tipaq Sayyidina Ali malik, "Wahai Ali, onyaq-onyaq entan berkelampan, onyaq-onyaq entan bersikep saq bilang jelo tipaq manusie-manusie, tipaq hamba-hamba saq tergolong sakhi, saq tergolong dermawan, ndeq tekanggo kembe aranne remehang batur-batur saq tao muraq berebing, artine orang-orang dermawan, dendeq pesakit angen, dendeq singgung perasaan, dendeq lecehan." Ie kene niki, ittaqi da'watas sakhi. Lamun tersinggung angen batur saq dermawan, lamun pelih idap rasen gare-gare sikep ite batur saq dermawan nike, muqne nunas ojok Allah Taala, sanget isiqne ijabah. Fa innahu mata atsura, sengaq ite mudah-mudahan tebisa tergolong menjadi orang-orang yang sakhi, sai-sai saq mencapai derajat mental asyahi, mental suka memberi atau mental dermawan, itu kalau meninggal dunia, kalau dia punya masalah di alam akhirat, Allah akan menyelamatkan dia biyadihi, dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu janjinya. Selanjutnya, ya Aliyu, man at'ama musliman bitibi nafsin. Wahai Ali, meni kenen kelanjutan. Sai-sai uleq dalem irup neni tao berebing kekeluran atau basen tite kekakenan atau kebutuhan atau keperluan uleq kance-kancen te saq irup niki. Bitibi nafsin, dengan sukarela, dengan ikhlas, dengan tetu, ndeq engkeranaq ni, ndeq engkeranaq niki dan sebagainya, laguq ie tulus berebing. Nah, niki perlu naraq ilmu ni, ibu-ibu nggih, saq aran tetulus berebing nike ya harus naraq ilmu. Sengaq lamun te ndeq bedoe ilmu saq aran tulus atau ikhlas nike, ye sengken tejari ikhlas. Bareh tecerita niki. Nah, sai-sai tao uleq dalem perasaq, uleq dalem perilakun sehari-hari, tao saling ngebeng kance semeton jarin. Senine anak, semame anak, tetangga, anak semeton, ipar jari, taun pade saling junjuk, ndeq naraq muni-muni uleq muri, ndeq naraq saling, kembe aran, ndeq naraq saling iur rambat dan sebagainya, laguq bilang jelo taun pade saling ngebeng, lebih kekelaqang, oh, atungang yalo, usang ndeq nemam bekelor dan sebagainya, sai-sai ite tao saq maraq nike bilang jelo. Kataballahu lahu alfa alfi hasanatin. Tecatet ni siq Allah Taala. Tekhitop ni siq Allah Taala bahwa manusie saq tao maraq nike ojok semeton jarine. Tecatet ne sejute, lamun rekengang niki, alfa alfin nike artinya sejute, beribu-ribu, beribu-ribu-ribu niki artinya sejute, sejuta kebaikan. Isin tecatetan uleq kebaikan-kebaikan nie. Wa maha anhu alfa alfi sayyiatin. Dait berkat saq tao saling runguq uleq dunie niki, berkat saq tao saling hormati, berkat saq tao saling perhatian, ndeq temuraq saling begejoh, ndeq temuraq saling rekeng, ndeq temuraq saling peteriq dan sebagainya, maka Allah juga di samping memberikan dia 1 juta kebaikan, Allah juga akan menghapus sejute kejelekan-kejelekan saq araq uleq dalem diriq te. Itu kenapa? Karena kita diberikan yang namanya label sakhi, menjadi orang yang dermawan. Ndeq temelet kire-kire jari dengan dermawan. Nggih, tarik tepade melet. Laguq ie harus naraq ilmu ne nike. Ndeq tiniq selung-selung yaq jari dengan dermawan saq tao berebing niki. Apalagi ente males-males begaweang, ape siq tiaq berebing? Sengaq kan kenyataan uleq irup te niki mental te. Ndeq neman mental sahi itu ibu-ibu, bapak-bapak. Coba tendang ya leq dalem pikir, dalem perasaan teniki. Ite sebenar teirupang isiq Allah Ta'ala niki, adeq tebedoe mental sahi, mental yang dermawan, bukan mental orang meminta. Resiko amun temele jari mental orang yang bisa memberi, harus tepacu dong. Harus tegiat, berikhtiar, berusaha mendatangkan harta, mauq, upaq dan sebagainya. Harus kita upayakan. Adeq te saq tao berebing. Kire-kire piran te tao berebing lamun ite saq mboyaq nike hasil ngomen, te hasil lowong, te hasil ngambisin, hasil nambah, te ndeq nuah merase cukup. Kan selalu saling ketuaan. Lemaq mbe te begawean, lemaq mbe te begawean. Karena mental kita masih mental meminta, mental mengharap. Padahal yang dimaksud oleh baruq niki, mudah-mudahan dengan kajian-kajian seperti ini, kita akan mengupgrade, kita akan mengedukasi. Meh, saran upgrade nike, Ibu, tetingketan mutu, kualitas jiwa, angen, perasaq te, kenyeken saq irup leq dunie niki. Sengaq karing semendaq te irup niki. Lamun ite-ite saq masih bajang-bajangan jaq secara normal, insya Allah masih, tende Ustaz Surain, Bapak ni, insya Allah masih. Nah, laguq lamun kebetulan hadir araq saq lingsir-lingsirang, ndaq de pede laloq mele irup ngoneq-ngoneq nike. Ye kembeq ne? Karena memang ite kalah isiq waktu, pasti ntiaq mati. Oleh karena nike, kesempatan temangkin ibu-ibu, bapak-bapak, saudara-saudara, teguneang waktu ente saq sempat niki. Base Nabi, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Kereng tesampeang isiq dai. Tehindari lime hal. Tejemput lime hal sendeq neman saq dateng, lime hal. Sehat sendeq teman sakit, kuat sendeq teman lemah, irup sendeq teman mate, sugih te sendeq teman saq miskin, mampu sendeq teman saq ndeq mampu, dan seterusnya. Nah, artine kesempatan te irup niki sangat ditentukan isiq kualitas girang atau genem te berdiskusi, genem te beketuan. Sengaq saran te beragame niki ye perlu te beketuan masalah. Nah, kire-kire berembe yaq model ke irup. Nah, sehingge saq tekene sahi nike adeq te tao jari dengan dermawan nike ndeq napi uleq masalah kepeng doang. Ndeq napi uleq masalah harte bende doang. Side pade tiang selapuq te. Contoh, mangkin, lamun tesuruq tambah pelupuhang taoq sayur, saq mame-mame biase niki, nike harus tetao sertain ne isiq niat te ibadah tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame, ite mauq upaq, pire ongkos-ongkosang nane setenge jelo, bah? 50 setenge jelo. Lamun sejelo? 100. Nah, jari lamun tepikir, lamun terekeng ongkos-ongkosang, saq bilang jelo nike, taruhlah ite tongkos 50.000. Secare prosedur ite mauq kepeng. Laguq harus naraq kewajiban saq yaq tesampeang siq ite tukang tambah. Pelupuhang harus nsolah, epene puas. Nah, bau bernilai ibadah, sengaq epene nike yaq ne talet sayur. Muq sayur nike isiq lueq dengan yaq kelurang, lemaq. Timaq njaq beli, laguq ite kelurang isiq batur lueq. Artine ite berkontribusi lengan ipin tanaq nike untuk talet sayur, untuk memakmurkan kehidupan, menyelenggarakan kehidupan yang diselenggarakan oleh Allah. Kan begitu logikanya. Contoh saq kedue malik. Pantes te ite niki bilang jelo mengucapkan alhamdulillah ketika kita menyuap sesuap nasi. Ye kembeq, nah. Sengaq ampoq tejangke tao suap me nike gara-gara ime nae saq lueq gati berkontribusi. Sai jage jari ngerampek, sai jage jari lowong, sai jage jari nenggale, sai jage jari ngerabuq, sai jage jari begaris. Selapuqne nike ie tekican kesehatan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq paut tesyukur demen saq suap nasiq nike. Laguq aku beli noq beras ni, timaq jaq beli, ndeqn sehat, laeq dengan saq lowong no, ndeqn sehat, laeq dengan saq ngome no, ndeqne bau jari me ni. Ha, jadi maraq nike logikanya. Oleh karena nike, care ente bersyukur nike kenyeke saq taon sejarah, nah, kenyeke saq taon kronologin bahase sekolahang, pasti ente tao syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakan segala sesuatu. Dengan saq piaq traktor, sai jage piaq traktor. Ndeq sehat dengan saq piaq traktor nike, burung ne jari traktor, nah. Sai jage saq jual solar, sai jage saq piaq rabuq, sai jage ngerabuq. Jadi lueq manusie dengan izin Allah saq berkontribusi ojok sesuap nasi yang kita suap hari itu. Pantaslah kita bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah. Unin te. Nah, nanti dari mental yang seperti itu akan muncul kesadaran oleh dalam diri te ibu bahwasanya ite terlahir, ite hadir niki ojok dunie, adeq te saq iniq saling runguq, saling peretoq, saling tulung. Ndaq teketungkulang to leq dunie niki saling raos, saling gunjing, saling menu, lemaq demen temate, enggaq jadi penutun. Ah, iye lho, salaq ni ibu-ibu atau bapak-bapak batur niki nggih, maapan we bae nggih. Nggih, unin te. Laguq laeq kenyeke saq masih irup, besiaq-besiaq lonto gaweq te. Ye kembeq saq maraq nike, lumrah ibu-ibu. Sai saq oleq antare ite saq girang saling raos, saling cemooh, lemaq pade saling maapan. Eh, ndeq kiniq engkah sakit otak, kemeton. Sang tutuleng keberoat wah ni. Sang araq salaq kejage oleq side, maapang kaoq, adeq saq teampuni siq Allah Taala, engkah sakit otak. Ye maraq-maraq nike model irup te niki jamaah lamun temele belo umur te. Makanya sabda Nabi nike tesuruq tekuat-kuat silaturahim. Adeqn saq belo umur te. Amun caren ite kan lebih banyak kepentingan-kepentingan keinginan unin teparan, sehingge seharus semeton jari, ente keluarge rapet, akrobah saq araq oleq ite nike yaq teperhatian. Laguq batur saq mbeh jage siq teperhatian. Sementare semeton jari ente ndeq bau kerunguan. Berembe amun maraq nike? Tepeririq aran ite manusie balen salaq dait balen lupaq. Insyaallah berkat te saq saling engetan, mudah-mudahan tebeng petunjuk isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari basen baruq sai-sai peturutan angen oleq dalem irup saq bilang jelo niki, tesadangang nerake taoq ndot. Sai-sai saq tao kelola angen, kelola perasaan, insyaallah surge taoq ndot maraq nike. Terus tesuruq teonyaq oleq doanya orang-orang syahi, orang-orang dermawan, nggih. Kelanjutannya, ya Ali, man at'ama musliman bithibi nafsin, baruq sampun niki alfa hasanatin. Ya Aliyu, nah niki, hubba li akhika kama tuhibbu li nafsik. Base Nabi, eh, Ali, kangen semeton jarine, maraq entane saq kangen diriq me. Lah, laguq niki jaq ie sengke niki. Tesuruq tedalem teirup niki, tao tekangen kance-kancen te saq irup niki, maraq entan te saq kangen ediq te. Niki barang sengke. Berembe entan te, timaq jaq sengke lamun tetaon ilmun, insyaallah molah, nah, maraq nike. Mbe ampoq tetaone molah, sebenarne harus tetep sadar, harus tetep enget bahwa hasil sembahyang te, hasil ngulun te, hasil ngajin te, jaqn selalu peripih angen te, Perasaq te saq bilang jelo untuk taat dan mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuah tao ngabdi ojok Allah Ta'ala, insya Allah taon te kangen semeton jari te maraq entan te saq kangen nediq te. Kereng te jamaah ite nike bace surat Yasin. "Wala ta'budu syaitan innahu kana lakum aduwwum mubin." Ndaq e gati pade sembah saq aran setan nuq, sengaq setan nuq setetu-tetu musuh e saq nyate. Iye artin kire-kire maraq nike. Nah, laguq kenyataan saq bilang jelo, saq tekene setan nike sebenar jaq kemeleq te, keangkuhan te, kesombongan te. Terus harga diri te, nike saq tekene setan. Ite paling paut disiq teidap ediq oleq keluarge, ite paling paut ediq siq teparan oleq rumah tangga, maren te jaq jari inaq, semena-mena tojok anak, main suruq, main perentah dan sebagainya. Nike kan perlu naraq ilmu nih, ibu-ibu. Jari lamun ilmu tojok kanak nike melen tajem lamun kanak. Soal nite bapak-bapak ye kalah te doang isiq anak te. Angkaq lamun tiaq besuruq ape-ape, sadu e juluq ape saq sin demenang nuq, luar biase deh. Anak keni meni meni ni. Bau ni tolong anu beliang te piksin lalo aloh te unin te. Lamun teq main suruq sekediq-sekediq, "Weh, anuang tenu." Ndeqman tutuq, "Weh, anuang tenu." Gedek saran kanak masih. Padahal kanak nike titipan oleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq tao didik. Sai-sai oleq ite side tiang pandai berterima kasih kenyeken saq masih kodeq anak te. Anak kita besok akan pandai berterima kasih kepada orang lain. Nike rumusnya. Nah, selanjutne. Jari bareh te pikir care te tao kangen semeton te maraq entan te tao kangen diriq te nggih. Niki jari memang ie sengkeang. Laguq insyaallah lamun tetaon ilmu jaq taon insyaallah. Nah, selanjutnya, "Ya Aliyu, utlubul khaira inda sabahil wujuhi wa akrimid dhaifa, fa innahu iza nazala biqaumin nazala ma'ahu rizquhu, wa izartahala irtahalla bizunubi ahlil manzili, fayalqiha fil bahri." Ha, niki artine. Tesuruq te ite niki boyaq kebaikan, pinaq metodologi kebaikan, kebaikan. Tesuruq tepinaq caren teaq ngabdi tipaq manusie, caren teaq ngabdi ojok Allah Taala. Pinaq satu kegiatan kelemaq-lemaq, kire-kire ape entan saq tao bermanfaat oleq caren keniq tipaq dengan. Contone, misalne, tedagang lupis aru-aru oleq serin rorong. Mben temauq kepeng, mben temauq upaq, dengan saq belanje nike seneng. Dengan saq belanje nike puas. Berarti kelemaq-lemaq nike ite melayani manusie. Sai terus manusie niki? Maraq atur tiang saq kereng, ite niki selapuq teanyam isiq Deside Allah Taala. Inget de atur tiang nike? Kan selapuq teanyam niki sai-sai tao tulung aku. Sai-sai mele berkontribusi tulung aku atur makhluk-makhluk saq siq keanyam ni, aku yaq kerunguq nie. Nah, sangkaq bedoen tenilai ibadah timaq tejaq jual lupis kelemaq-lemaq oleq serin rorong. Mben tepuasan dengan saq membeli, apalagi dagang pecel. Ono saq ndeqman temeang isiq semame no, waktu bejulu lain tembeli oleq papuq saen. Luar biase. Araq nilai khidmat tipaq manusie. Makanya ibadah yang dimaksud di sini jangan kita artikan terlalu sempit. Tetapi kembangkanlah makna ibadah nike terhadap satu pengabdian kita kepada Allah melalui tata krama, care te saq solah kance manusie, insyaallah, nggih. Nah, jadi tesuruq tekelemaq-lemaq nike, "Ya Ali, utlubul khaira indas sobahi." Boyaq kesolahan-kesolahan, kebaikan-kebaikan, kelemaq-lemaq. Indas sobahil wujuhi, kenyeken saq baruq ne kelemaq. "Wa akrimid dhaifa," dait selalu teberusahe oleq bilang jelo niki menghormati kancen atau menghormati temue. Lamun basene niki tesuruq tehormati temue. Laguq saran temue nike lamun wah dateng nganjoh ojok julum balen, apalagi tukul jok sesangkok, ie aran temue. Ie kembe ampun tesuruq, anu, kembe aran, hormati temue ente nike, fa innahu. Sengaq base Nabi, "Iza nazala bi qaumin," lamun tedatengin sopoq kaum, sopoq bale isiq temue, niki nggih, lamun sopoq bale tedatengin isiq temue, baik temue nike memesaq, kancen due, kancen empat, atau berombong-rombongan, "Iza nazala bi qaumin, nazala ma'ahu rizquhu." Tepentunang ne endah isiq Allah Taala rezeki saat nike. Onos saq ndeq bedoe kupi, jamaah. Gara-gara dateng temue, wah, baq terlalu beketuan juluq sang naraq kupi oleq lengan daye. Tuh, lain tanu. Saq aran rezeki nike sesuatu yang kita nikmati hari itu. Patuh cerite maraq kekayaan. Lamun teori kekayaan nike tipaq anak-anak saq sekolah, doe bande saq araq maupun saq singgaq tenike termasuk dia adalah kekayaan. Timaq jaq berutang oleq bank kekayaan unin teparan, ie teitung aset. Nah, rezeki yang dimaksud di situ adalah apa yang kita nikmati. Contoh, nampun tekene rezeki, lamun niki jurus tekadu isiq batur-batur saq kance-kance tiang. Lamun kebetulan besiaq kance senine ne kurang anu, kurang akur, nah, pura-pura nelpon anu, apa aran? Pura-pura nelpon batur. "Eh, itu main ini, ini." Demen dateng menu, burung nyebeng senine, nah. Burung besiaq jari, akur jari. Nike pun termasuk rezeki. Lamun tedatengin isiq tamu. Laguq kebalikan, sai-sai balen tenuq jarang telaiq isiq temue. Nike bareh araq cerite oleq muri niki nggih. Nah, fa innahu idza nazala bi qaumin nazala ma'ahu rizquhu. Rizquhu. Wa idza irtahala irtahala bi zunubi ahlil manzili. Lamun uleq temue nike terangkat selapuq dose-dosen epen bale nike. Ie jauq nggih siq temue nike lalo. Lalo, ie lalo nteteh, mbe lain nteteh, irtahala bi zunubi ahlil manzili fayalqiha fil bahri. Muq nteteh ojok segaren Allah Taala. Mbe segaren Allah Taala? Segaren Allah Taala niki ie araq oleq dalem angen te, ie araq oleq dalem perasaq te. Jari lepas, lege angen te lamun wah lalo temuen te. Sengaq mauq tebenge ngupi, apalagi temuen te jauq, mauq tebenge bekelor, alhamdulillah. Dose-dose ente saq telaiq balen te nike, ie milu kelantungang isiq temuen te saq uleq nike mun teriq tipaq segaren Allah Taala, ceriten. Lanjut. Ya Aliyu. Nah, niki, lam tadkhulul malaikata baitan fihi tasawiru au tamasilu au aqun liwalidaihi au baitin la yadkhuluhu dhaifun. Nah, niki penting niki, ibu-ibu. Ini base Sasak, nah. Base Deside Nabi tipaq Sayyidina Ali, ndeq ne jaq bau tame, ndeq ne jaq mele tame malaikat-malaikat tipaq sopoq bale fihi tasawirun. Saq oleq bale nike araq gambar-gambar saq ndeq berkenan. Terus, au tamasilun, atau bebonto-bebonto, atau patung-patung. Itu pecelengang, no, piaq tetu gambar anu, gambar gajah-gajahang. Bareh terekeng nggih niki anu. Au aqun liwalidaihi, atau araq sopoq penghunine saq ingkar tipaq inaq amaqne. Au baitin la yadkhulu dhaifun, atau sopoq bale saq ndeq nuah telaiq isiq temue. Nah, jari bale saq tekene nike sebenarne nggih angente, perasaqte. Sai-sai uleq dalem perasaq, dalem angen niki gambaran, maraq gambaran basung, gambaran manok, gambaran bebek, gambaran macem-macem. Sengken tame hidayah tipaq angente. Sengaq hidayah nike adalah petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menjelmalah gambar-gambar itu menjadi keakuan, kesombongan te, saq araq oleq dalem diriqte. Contoh, maraq niki ibu-ibu. Sai-sai bedoe gambar basung, tabeq walar nggih. Sai-sai bedoe gambar basung oleq dalem angen. Nah. Ndeq nape gambar basung maraq anu nike, sifatne. Contone, kenyeken tecongok, araq batur liwat dalem angen te gong, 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 ngunin te macem-macem. Sebenarne ite begonggong nike. Laguq, weh nu ye meni, ye meni, ye menu, ye menu. Nah, hal saq maraq nike, ye seret nah hidayah malaikat tame jok ite. Sengaq ite ketungkulang, teteleq ruen dengan doang, ndeq tuah teleq ediqte, ndeq tuah mauq perubahan oleq hasil teniki. Ye kenen nggih, adeq saq ndaq salaq persepsi. Buat naraq pecelengang saq gambar gajah-gajahang mung kadu pendok jaq isiq, be penoq-penoq musolahang toq koloq, ndaq benge anu, ndaq benge tebait, ndaq benge telet. Manfaat. Nah, laguq saq tekene gambar nike adalah gambar perasaq, gambar angen te, keangkuhan-keangkuhan saq araq oleq dalem diriqte. Saq ketelu adalah wa aqun liwalidaihi, dan kita yang tidak patuh atau saq durhake tipaq inaq amaqte. Ye ampun kadang-kadang ite nggih, timaq tuah toaq, ite masih bedoe inaq amaq lamun masih irup. Apalagi ite masih bajang. Masih te bedoe inaq amaq lamun masih irup, terkecuali noh mbelenan. Angkaq araq sopoq cerite, batur nike ndeq niniq kenyang. Wah, besenine besemame bedoe anak. Ape penyakit Deside? Ndeq keiniq perem, terus girang sakit otak kesetoeq, terus kemek nyet tengah malem. Masih ne inaq de? Masih. Masih ne amaq de? Masih ne. Ternyate tedurus-durus cerite nike ndeq nuah puti rungu inaq amaqne. Meni ntan denane, lamun de mele kenyang, endeng maap, endeng rede ojok inaq de, dait amaq de. Nah, konteq cerite, isiqne lakukan saq maraq nike, sai inaq amaq te ndeq yaq rede ojok anak te, asal ite saq jadi anak, endeng rede, pasti tebeng. Nah, semenjak nike, Allah mengangkat penyakit-penyakit saq sekat perem kemalem, girang nembek kenyet kemalem, dait girang sakit otak setoeq. Alhamdulillah. Nike karena dia legowo, endeng maap, endeng ampun ojok inaq amaq. Nah, nike penting kita. Au baitin la yadkhuluhu dhaifun. Saq sengke tetamein isiq hidayah malaikat endah ite saq bedoe bale, jarang tedatengin isiq temue. Ite ie puh tedatengin isiq temue. Ite doang demen betemue, mu ite jarang te mele terimaq temue. Berembe lamun saq maraq nike, ie bau-baun doang oleq irup teniki. Laguq tadahang balen tenike, bale saq nyaman, saq tetauq sekali waktu ibadah, saq tetauq sekali waktu bace Yasin, bace hizib, bace Ratibul Hadat, bace zikir dan sebagainya. Mu ite yang menjadi ahli rumah itu, sukalah berdoa, sukalah membaca tasbih, insya Allah hawe saq araq oleq balen teniki jaq jari hawe saq dame, saq adem. Laguq bale saq panas hawene nike, temue ndeq niniq anu, ndeq niniq insah idap ne meno. Melena uleq doang ie meno. Bale saq hawene ie panas, laguq ite balen tie ie koceq no. Ndeq masalah koceq dait beleq ne. Masalah angen te saq terimaq, angen te saq mele suguhin dan sebagainya. Nah, perlulah rumah kita itu tempat kita beribadah, tempat kita berdoa selain masjid ya. Niki caranya. Insya Allah salah satu ciri rumah itu bisa dimasuki oleh malaikat adalah rumah yang sering didatangi oleh tamu. Tamunya tamu-tamu yang baik tentunya. Nah, maraq nike. Ya Aliyu, isna'il ma'rufa walau ma'as suflati. Wahai Ali, menintan endah lamun mele pade solah uleq dalem irup saq bilang jelo ni. Tulung tipaq manusie-manusie saq suflah, tipaq orang-orang yang suflah. Bergaul atau gauli mereka, tolong mereka. Siapa manusia-manusia suflah itu? Qala Aliyu, lalu Ali bertanya, ndeq taun kene, nape saq aran suflah nu, wahai Rasulullah? Wa mas suflatu ya Rasulullah? Ape saq aran suflah nu, wahai Rasulullah? Angkaq ie ampoq kesuruq berajah base Nabi tipaq Sayyidina Ali. Saq aran suflah nu, ie terjadi uleq umat ke, uleq manusie. Ape cirin saq suflah nu? Iza wu'iza lam yatta'iz. Lamun teperenget, ndeqne nyadu, ndeqne mele patiq. Misalne, ie salaq, ie menu, teperenget, nah. Laguq ndeq mele nyadu. Uleq ruen jaq ngangguk-ngangguk doang, menu laguq bareh uleq dalem angen, meni-meni ya keturut dah. Dan sebagainya. Itu dinamakan orang yang suflah, orang yang awam atau orang yang berada di tingkat bawah. Wa iza zujira lam yanzajir. Lamun tesuruq engkah, lamun tesuruq betelah, engkah gaweq saq tie, ndeqne mele. Wala yubali bima qala wa ma qila. Dait ndeq nuah endeng ape unin saq ngeraos nie, dait ape unin saq teraos isiq batur. Pokok ie dengah diqne doang. Ie saq tekene suflah. Berembe sikep te uleq makhluk-makhluk saq suflah maraq nike, tesuruq tetauin ne. Tesuruq temakrufin ne, tesuruq tesolahin ne. Sengaq ite kenyeke te saq berderajat suflah nike, ite tesinggaq angen te, perasaq te, pikiran te, isiq jin, setan, iblis. Nggih? Uleq selapuq ite taoqn ibu-ibu, bapak-bapak saq aran jin-jin kafir, setan, iblis nike enggaq entan demen, singgaq ime nae, biwih, angen, perasaq te, isiq engkadu, isiq nie. Nah, sehingge ndeq naraq baun ajah ite jari manusie, ndeq naraq baun perenget ite jari manusie, ndeq naraq baun telengoq ite jari manusie. Ie kembeq? Sengaq ite repot isiq perasaq te mesaq, ite paling kenaq, ite paling paut, dan sebagainya. Berembe lamun saq terjadi maraq nike, wajar terjadi uleq manusie. Dan harus tetaon care entadeq te saq iniq patuh, ndaq tegare-gare nie suflah nike, ite muq telenge, muq tesedaq, nggih. Mudah-mudahan kita mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus yang terakhir niki, wa qala bima qala wa ma qablu wa qila. Ya Aliyu, sadaqatus sirri tudfa ghadabu rabbi wa tajlibul barakata war rizqa katsira. Wa bakir bis sadaqati fa innal balaa yanzilu qablal bukuri fataruddul qadaa fil hawai. Nah, jari tesuruq te ite niki berajah tao-tao pade besedekah. Sengaq ie kembeq ampoq teperlu besedekah? Napi pun juaq saq tetitipan tisiq Allah Taala niki sebenarne ie tesodoqin te, adeq saq tao kelolai, adeq saq tao saling ebing. Ndaq saq berdasarkan kepentingan ite doang. Sai-sai menu entane irup, ndeq nuah perhatian keluarge jarine, tetanggane, terhitunglah dia dikatakan orang yang bakhil dalam kehidupannya, tidak mencapai derajat sakhi. Ie kembeqne, sengaq dalem irupne, ie melene mauq-mauq lonto. Ndeqne wah milu berkontribusi untuk berbeng. Nah, base Nabi niki tesuruq te bersegera untuk bersedekah, di samping sedekah nike sebagai pembersih napi unin teparan harte bende ente. Sengaq ie mengakibatkan telangna murka, telangna menggahna Allah Taala lamun tegirang bersedekah. Wa tajlibul barakata, dait ie datengan berkah tipaq ape saq mauq te nike. Terus, wa tajlibul barakata wa rizqal katsira, dait ie datengan berkah, muq mauq rezeki saq sayan lueq. Ie berembe logikane, jamaah? Setiap tetao berebeng searan sedekah nike, artine ite tepercayaq isiq Allah jari distributor, jari tukang ebeng. Sengaq Allah Taala nike ndeqne mungkin yaq berebeng langsung berue, pasti tepilih oleh manusie-manusie saq wah tepesolah angen isiq Allah Taala. Oh, kamu ni nane kebeng rezeki sejute, ndaq lueq-lueq si anu, araq 25.000. Sengaq lamun secare fikihne nike, rezeki saq temauq nike 0,2%. Sai-sai tao ngendeng, "Wahai Allah, aku yaq ke ngendeng adeq ke jelo niq tao berebeng tipaq due dengan pade 25.000." Itu artinya kita minta kepada Allah itu 2 juta. Maraq misal COD, ie lueqang upaq te ketimbang saq harus teaq beng. Lamun temauq bati jelo nuq sejute, wajibne secare sedekah nike due 25.000. Muq upaqne ternyate 975.000. Angkaq sai-sai ngendeng, "Wahai Allah, beng ke rezeki jelo ni adeq ke tao berebeng tipaq due dengan paden 25.000." Artine ite endeng 2 jute. Insya Allah begitu teorinya di dalam sedekah. Tesuruq te kuat-kuat tao-tao besedekah oleh hasil saq taon te gaweq. Ndaq te ndeq wah begawean muq tiaq besedekah doang, ite berutang besedekah, ite anu masih besedekah, dendeq maraq nike. Berusahe nane bedoe pegawean adeq saq tao berebeng jok dengan lain. Timaq tejaq mboyaq, taon te berebeng masih jok dengan lain. Wa tajlibul barakata war rizqal katsira. Wa bakir bis sadaqati fa innal balaa yanzilu qablal bukuri. Tesuruq te bersegera dalam bersedekah nike. Karena saq tekene balaq nike, ie biase dateng sendeq neman kelemaq. Biase jam 2.30, 3.30, buyut maraq nike. Nah, lamun tetao besedekah, lamun tetao besolah angen te, ape base Nabi? Fa innal balaa yanzilu qablal bukuri, fataruddul qadaa fil hawai. Sai-sai wah besedekah oleh kelemaq nuq, oleh jelo nuq, ene araq napi aranne balaq oleh kelemaq sendeqman saq subuh nike, Allah sudah menolakkannya, wah ne tesedaq, wah ne tehapus, wah ne telenyepang oleh angin. Ie base Deside Nabi, "Ya Aliyu, iza tasaddaqta fatasaddaq bi ahsani ma indaka." Wahai Ali, lamun mele besedekah, besedekah isiq barang, isiq sesuatu saq paut menurut kamu, menu. Fa inna sadaqata luqmatin, karena sesungguhnya sedekah sesuap nasi, min halalin ahabbu ilallahi min mi'ati misqalin minal harami. Sehingga ite besedekah sesuap nasi atau sebungkus eme laguq halal itu lebih utama, lebih dicintai isiq Deside Allah Taala ketimbang te besedekah setimbang beras laguq care tegaweq ie haram. Wa sadaqatun tuqaddimuha qabla mautika, dan utamakanlah sedekah nike tegaweq sendeq teman saq mate. Ie pade tao-tao berkontribusi, insyaallah. Qabla mautika afdalu min mi'ati misqalin yatasaddaquna biha. Sedekah saq isiq tegaweq Sendeq teman saq mate nike, sendeq teman saq mate nike lebih utama, lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innallaha ta'ala, qala Allahu ta'ala, dan Allah berfirman, "Yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu." Kenyeken saq ite jari manusie demen tuah mate ngantih te perhitungan amal oleh pegawean saq uah tegaweq kenyeken te saq masih irup. Maraq nike. Kering sekediq tutuang bab niki. Ya Aliyu tasaddaq ala mautika. Fa innallaha ta'ala qad wakkala malaikatan yahmiluna sadaqatil ahya'i. Tesuruq te endah sedekahin keluarge jarin te saq uah mbilenan. Sehingga sedekah saq siq tesedekahin keluarge jarin te nike, semame atau senine atau keluarge jarin te nike, jaq tejauq isiq malaikat untuk disampaikan kepada makbaroh-makbaroh mereka. Fayafrihuna biha, maka mereka yang sudah meninggal dunia itu senang, gembira. Asyaddu ma kanu yafrahuna, dengan kebahagiaan yang luar biasa, fid dunya. Wa yaquluna, "Allahumma ighfir liman nawwara qabrana bi wa basyirhu bil jannati kama basyarna biha." Meni unin isin kubur nike, "Wahai Allah, ampuni saq sedekahin kenu. Mu benge kabar gembira, surge, ketenangan, maraq entan kaji saq tebeng uleq dalem kubur." Terakhir, "Ya Aliyu i'mal khalisan lillahi." Nane ite niki jamaah senamian tesuruq teberajah ikhlas, khalisan. Khalisan lillahi, fa innallaha la yaqbalu illa man kana khalisan liwajhi. Sehingga sesuatu saq siq tesedekahin nike ndeq teterimaq isiq Allah Ta'ala lamun te ndeq ajah diq te nike untuk ikhlas. Qala Allahu Ta'ala, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Jadi firman Allah Ta'ala, sai-sai uleq ite niki yarju liqa Allah, mengharapkan pertemuan, yakin dengan kebesaran Allah, falya'mal amalan shaliha, tesuruq tegaweq amal-amal saq soleh yang disenangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia ini. Tetau-tau kance batur, kance semeton, kance senine anak, keluarge jarin, kance-kance te saq irup niki nggih. Ye kance te tau-tau. Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, dait dendeq mempertuhankan Tuhan selain Allah, dendeq turutan laloq kemeleq angen te, merase te paling kenaq, merase te paling paut, merase te paling rapet jok Allah Ta'ala. Semuanya kita diberikan kemampuan itu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua diberikan hidayah, diberikan petunjuk, sehingga dalam kehidupan kita, kita bisa mengislah diri, memperbaiki diri. Ketika kita salah, mohonlah ampun kepada Allah. Ada tiga hal yang harus selalu kita minta kepada Allah. Pertama, mohon ampunannya. Kedua, memohon keselamatan. Dan ketiga, memohon kekuatan. Itu utamakan selalu kita minta. Karena kalau kita diberikan telu doang anu niki, modal niki, insya Allah apapun masalah, apapun problem, kita akan diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian yang bisa saya sampaikan, mudah-mudahan ini bermanfaat. Boleh. Iya, suflah. Bagian ketiga niki, ya. Wala yubali bima qala wa ma qila lahu. Ya. Perhatian apa yang diucapkan dan apa yang diucapkan. Jadi, ndeq dengah napi unin teraos, berarti perlu tedengah napi unin teraos siq batur niki, kan? Iya. Jadi, kanggo Betul. Jadi, dengah barang napi. Iya. Jadi maksudnya di anu niki, suflah niki adalah wala yubali bima qala wa ma qila. Ya. Biase niki, saq suflah niki, saq uwah tetauqin ni siq anu, saq uwah tetauqin ni siq perasaq, saq uwah tetauqin ni siq tesinggaq ime nain ni siq setan, isiq iblis, isiq keangkuhan. Berembe model, nah, ite minum minuman keras, sehingge sengken tame, anu, ape aranne, perajahin sengken tame peringetan dan sebagainya. Nah, kenyeken saq maraq nike, ie terjadi oleq irup saq bilang jelo. Lamun saq terjadi maraq nike, karena dia kena khitab. Nie lamun tiaq peringet te oleq saat nike, kenyeken saq maraq nike, inilah yang akan terjadi. Wala yubali bima qala. Sengaq nie ndeq nuah endeng ape saq unin atau saq unin teparan isiq dengan. Kamu ni anu durhake, kamu ni meni, meni, meni. Atau nie pun ndeq nuah endeng unin mesaq, mele nyumpaq, mele macem, mele macem, dan sebagainya. Itu semua dikatakan orang-orang yang suflah. Nah, kepada orang-orang yang seperti itu, anjurannya Nabi tesuruq tetadahin, tesuruq tetao kembe aranne, pesolah, ya. Ndaq gara-gara perbuatan mereka yang seperti itu kita jauhi, kita hinakan, kita kafir-kafirkan, atau kita kucilkan. Jari tesuruq isiq Nabi nike, kenapa? Karena mereka berstatus sedang dipinjem jiwa, raga, awak, ime naen niki isiq jin-jin kafir, setan dait iblis. Ie rentan terjadi tipaq anak jarin saq maraq nike, laguq silaq tetao-tao semuanya atas hidayah Allah. Sendeq teman saq muni ojok anak jarin te, ngendeng jok Allah Taala, "Wahai Allah, lemaq-kelemaq yaq ke ngeraos, yaq ke muni ojok anak, yaq ke muni ojok seninen te. Lamun ite saq mame, ya Allah, semamen ke ndaraq bon ajah, nah, izin ke lemaq-kelemaq yaq ke anu, yaq ke ngeraos." Laguq baceang mentere juluq. Napi tebaceang? Surat As-Sajadah juluq bace. Demen tuah bace surat As-Sajadah nike sampai selesai. Wahai Allah, berkat ke bace surat Sajadah, beng lemaq ngerti semamen ke ni amun ke tao muni, beng kaji tao muni. Maraq nike ya. Jadi jangan cepat-cepat kita mengklaim terhadap kehidupan ini, karena sesungguhnya setan, jin-jin kafir itu sedang ganas-ganasnya ingin merebut singgasana saq araq oleq ite selaku manusia. Sehingga ape saq terjadi? Ite ore gade, nggih. Jadi begitu ini tentang suflah nike, karena mereka dalam kondisi dipinjam raganya oleh setan dan iblis, nggih. Jadi ini mudah-mudahan bisa kita praktekkan dalam kehidupan sehari-hari, selalulah berislah diri, endeng diriq teberiuk-riuk, mudah-mudahan kita diberikan kebersihan jiwa, diangkat segala penyakit kita, diangkat segala keresahan kita oleh Allah Subhanahu wa Taala, berkat ilmu, berkat doa, berkat Nur Muhammad, dan Allah mengizinkannya karena kita mudah-mudahan termasuk orang-orang yang soleh. Demikian yang dapat saya sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat, dan sebelumnya kita berdoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fafahamnaha Sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilman wa sakharna ma'a Daudal jibal yusabbihna wat thair wa kunna fa'ilin. Ya man 'allama Ibrahimal hikmata 'allimna. Allahumma ij'al anfusana thayyibatan mutmainnatan thai'atan hafizatan tu'minu bi liqa'ika wa taqna'u bi ata'ika wa tardha bi qada'ika wa takhsyaka haqqa khasyatik. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.